Уӕхӕдӕг куыд федтат, афтӕмӕй Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны иуӕй-иу фарстатыл уӕлдай бӕстон ӕрдзырдта. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй раздӕрау стыр ӕргом здахдзӕн социалон уавӕртӕм, ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ. Хорз куыст домдзӕн дзуапдӕттӕн ӕмӕ бӕрнон ведомствотӕй дӕр. Уӕвгӕ, ацы фарстатӕ ӕнӕзонгӕ не сты, республикӕйы цӕрджыты бартыл чи дзуры ӕмӕ сӕ чи хъахъхъӕны, уыдон дӕр. Ныстуанӕй цы рахастой ӕмӕ сӕ размӕ цавӕр ног хӕстӕ сӕвӕрдзысты, уый тыххӕй нын радзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды уӕнг Фадзайты Арсен. Сделано многое, но предстоит сделать еще больше. Я думаю, что как я сенатор, представляющий нашу республику, Совет Федерации, мы с Зелимхан, Вячеславом Зелимхановичем уже общались, и у меня есть ряд вопросов, которые я должен решать. Это первый вопрос, который он мне попросил. Это есть бюджетный комитет, трехсторонний бюджетный комитет. Это правительство, Совет Федерации и Госдума, которые собираются рассматривать именно бюджет на год. Я уже этим вопросом занимаюсь, и я думаю, что есть определенные задачи, которые надо проработать, я буду этим заниматься. А так, я думаю, что очень много вопросов здравоохранения, экология. Уӕрӕсеимӕ республикӕйы разамынд ӕмархайд дӕр дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ республикӕйы разамынд ссары мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Алыхуызон программӕты, акциты, фембӕлдтыты руаджы фӕзынынц куысты бынӕттӕ, ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ пайдайаг хъуыддӕгтӕ. Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны цы фарстатыл ӕрдзырдта, уыдонимӕ разы у Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур дӕр. Фӕлӕ ма йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы бархионты змӕлдмӕ. Йӕ цард иннӕтӕн баххуыс кӕнынӕн чи снывонд кодта, уыцы фӕсивӕдӕй фидӕны бирӕ аразгӕ у. Я бы хотел сказать, что волонтерское движение – это не просто совершать добро, это также площадка для наших молодых ребят, чтобы они могли работать, готовить программы. Мы также открыли юридические клиники, ребята также бесплатно сопровождают наших граждан, помогают им правильно подготавливать бумаги. Это вся, в целом, это колоссальная работа. И самое главное, и корень этого всего, ребята получают колоссальный опыт. Если мы сегодня говорим о развитии молодежной политики, то это именно та площадка, где ребята будут набираться опыта. Уӕвгӕ алчидӕр ӕмбары нӕ бӕстӕйы фидӕн йӕ сомбон фӕсивӕд кӕй сты. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ фылдӕр ӕргом здахын, раст фӕндагыл сӕвӕрын, хорз дӕнцӕгыл сӕ ахуыр кӕнын. Уыцы хъуыддаджы стыр куыст кӕны Уӕрӕсейы фӕсивӕды цӕдис. Цӕгат Ирыстоны дӕр ын ис хайад. Йӕ уӕнгтӕ цы цӕстӕй кӕсынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ, цавӕр зонд сын амонынц ӕмӕ куыд кусынц, стӕй ныстуаны цы рахастой, цы мадзӕлттӕ аразынц курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнынӕн, ныхасы бар фӕсивӕды минӕвӕрттӕн. Это и конкурсы, это и форумные площадки, это и тот же самый фестиваль молодежи, который был проведен, озвучен в докладе посланий. Также рад, что республика привлекает сторонние средства. Это буквально сегодня был опубликован приказ о том, что молодежи республики выделяется почти 12 миллионов рублей на развитие молодежных проектов. Также в послании был указан центр технически. Был приятно удивлен, что такое тоже есть. Давно такого не было. Ну, в принципе, ресурсов море, и с каждым годом их становится все больше и больше. Ӕппӕты фыццаг адӕймаг культурӕимӕ зонгӕ кӕны, кӕм цӕры, уым, уӕлдайдӕр та хъӕуты. Сусӕг нӕу сӕ бон горӕттӕм арӕх цӕуын кӕй нӕу, уый, фӕлӕ бирӕты фӕнды сфӕлдыстадон фӕндагыл ӕрлӕууын. Уым та сын стыр ӕххуыс федералон программӕтӕ. Йӕ фӕлгӕты районты хъӕуты бындуронӕй цалцӕг кодтой культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Кӕм нӕ уыдысты, уым сӕ ногӕй сарӕзтой. Уый стыр ӕнтыст у, фӕлӕ хъыгагӕн лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ сты ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц ныстуаны фӕстӕ сӕ ног уддзӕф кӕй фӕзындзӕн. Ис нӕм ансамбль «Алан», ис нӕм уырыссаг театр, ис нӕм бирӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ, стӕй ма нӕм ис ирон театр. Ирон театр ӕз мӕ райгуырдӕй абонмӕ цы ирон театры зонын, уый бӕстон ныхасы аккаг у, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ран нӕ, фӕлӕ мӕ фӕндид ирон театр ирон аивады тырысахӕссӕг уыди, мӕ фӕстӕмӕ йӕ гаччы куы сбадид, йӕ бынаты куы сбадид, уый мӕ тынг фӕндид. Уый та аразгӕ у канд абоны фӕсивӕдӕй чи рбацыди, уыдонӕй нӕ, фӕлӕ сӕм хистӕрты рдыгӕй цӕстдард куы уа, мӕнӕ иннӕ къабӕзтӕм куыд ис цӕстдард, афтӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ ирон театрыл фӕнды мӕ хибарӕй сӕрмагонд ныхас куы рцӕуид, йӕ рӕстӕджы мӕнӕ Аланимӕ куыд ӕрцыди, афтӕ. Ӕмӕ Алан абон фӕрнджын къахдзӕфтӕ кӕны. Иннӕ ахсджиаг фарста ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Битарты Вячеслав сӕвӕрдта бӕлвырд хӕс нӕ мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаджы тыххӕй абоны бонмӕ бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, фӕлӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ фаг не сты. Уӕлдай бӕрнондзинад ӕрынцайдзӕн ахуыргӕнджытыл. Нӕ тых иудзинады ис. Ӕмӕ иууылдӕр иумӕ куы бавналӕм, уӕд та ирон ӕвзагӕн дӕр йӕ бынат куыд уыдис раздӕр, афтӕ йӕ бынат ссардзыстӕм. Ӕмӕ чингуыты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы цы чингуытӕ рауагътам, уыдон сӕ разӕй скодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чиныг рауадзынц ӕмӕ йыл кусын дӕр хъӕуы. Англисаг чингуытимӕ цӕмӕ абарынц? Англисаг чингуытыл ӕнӕхъӕн институттӕ кусынц. Уыдон сӕдӕгай азтӕ уадзынц, иу азӕй иннӕ азмӕ. Хернӕм цы и, уымӕй ахуыргӕнӕг хъуамӕ райса ӕмӕ йӕ цы хъӕуы, уый дзы сисӕнт. Но афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ уыдон ныууадздзыстӕм, куыд сты, афтӕмӕй. Кусӕм сыл, ног та сыл бакуыстам, ног рауагъдадмӕ та сӕ бацӕттӕ кодтам, программӕтӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ аивтам. Емӕ нӕ бон цы у, уый кӕнӕм.